Мен бүгін өте қуанышты жағдайда тұрмын. Өйткені мен осы ауылдың тұрғынымын, осы ауылдың мектебін бітірдім, осы ФАПта 33 жыл қызмет жасадым. Біз еңбек еткен кезде бізде тек қана ғимарат болды, ал мынандай заманауи аппаратура болған жоқ. Тіпті районнан санэпидстанция келгенде біздің жұмысымызға ешқандай қателік болмаса, мына здание туралы, помещение туралы сұрақтар туындайтын. Өйткені бізде вентиляция болған жоқ, су болған жоқ, отопление печное болды. Артынан енді совхоздың басшылығы көмектесіп, ФАПымызды евроремонт жасап, суын жүргізіп, отоплениесін берді. Бірақ мынандай енді сондай керемет барлық жағдай жасалған ФАП болған жоқ. Сондықтан мен өте қуаныштымын осындай кішкентай ауылда, осындай жақсы ФАП салып, үкіметіміз жақсы, волнуюсь, создает все условия для того, чтобы население пользовалось медицинскими услугами. Вот такие инфузионные дозаторы я не видела даже в городских больницах. Это очень удобно. На ФАПе работает один медицинский работник, она может где-то отлучиться к ребенку там в другой кабинете, а этот дозатор, он все время будет показывать, что где-то воздух попадает, отключается, где-то даже сколько капель в минуту, все дозирует. Очень удобная аппаратура. Полностью все кабинеты оснащены всем необходимым. Физиокабинет, акушерский кабинет, процедурный кабинет, прививочный кабинет. Все на высшем уровне. Я очень рада, что в моем поселке открыли такой фельдшерско-акушерский пункт. По инициативе нашего президента Токаева Касым-Жомарта Кемеловича созданы все условия для сельского населения, особенно в малых селах. Вот, провели асфальтированную дорогу, водопровод, построили хорошую среднюю школу, вот открывают фельдшерско-акушерский пункт. Я слышал, что из 38 медицинских учреждений, которые должны были построить по области, 16 выделено было для нашего Целиноградского района. И это очень отрадно. Я рада, что государство повернулось лицом вот к нам. И желаю, чтобы население больше обращалось, чтобы не искали в городских больницах какие-то условия. Вот на месте можно все получить, первую доврачебную помощь. Конечно, тут не будут какие-то врачебные манипуляции проводиться, но самое главное в медицине – это первая доврачебная помощь, я считаю. Поэтому вот это все условия созданы для населения. Спасибо всем.